Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya, Teungku Muhammad Nur SHI, di channel Ureueng Tuha 76. Pada kali ini kita akan berbincang-bincang dengan seorang tokoh Gerakan Aceh Merdeka. Beliau merupakan perempuan, beliau merupakan Srikandi ataupun tokoh perjuangan dari pihak perempuan. Beliau bernama Ummi Salamah dan sekarang beliau menetap ataupun berdomisili di Pasi Lancang. Langsung saja, teman-teman, kita akan berbincang-bincang ataupun berwawancara dengan beliau, dengan Ummi Salamah. Baik di segi beliau terlibat dalam perjuangan ataupun kehidupan beliau saat ini ataupun sekarang. Assalamualaikum, Umi. Waalaikumsalam. Apa khabar, Umi, sehat? Sehat. Sehat, alhamdulillah. Sehat. Nyoe neuk tanyong bacut, Umi, masalah droeneuh. Droeneuh inoe ureueng jikheun tokoh perempuan di kalangan perempuan nyang na di Pasi Lhok. Yakni tokoh yang terlibat dalam perjuangan Gerakan Aceh Merdeka. Pajan phon kira-kira Umi terlibat dalam perjuangan nyoe? Nyan abéh tanyong Teungku, hana tu'oh lé. Ataupun meunoe kisah droeneuh roh bergabung dalam Gerakan Aceh Merdeka, peue sebab kira-kira? Ataupun na terlibat keluarga ataupun memang droeneuh langsung? Nyan sebab aneuk agam. Aneuk agam. Ijak mita aneuk agam keu payah plueng lôn. Aneuk agam sebagai? Si Lukman, Lukman geujak cok lé wali. Oh. Geuba u Libya. Tentara Libya, eks lah. Tentara Libya. Kamho kan. Ya. Nya meunan, nyan gara-gara jih keuh. Man keu jak teutot. Ban jak teutot nyan ka keuh. Ikirém haba mak, mak minah lé teuat ho-ho nan cit. Nya ban. Lewat dia nyan jih kheun ka geupeutajang wali deh. Dan po keunoe dua ge. Hana geupeuleumah pih bak lôn po nyan. Oh, nah. Hana geupeuleumah. Tentara-tentara nyan mandum hana geupeuleumah tanyoe nyan. Malah nyan ka. Watèe nyan Bang Lukman inoe. Oh, daerah nyoe. Oh. Tajan keu nyan. Lheueh latihan jeuet keu ajudan wali lah. Ya lah. Ajudan wali. Ya, meunan ramé. Kon sidroe. Tapi gara-gara nyan sehingga Umi dijak mita lé awak nyan cit. Nyo cit. Nyang mita soe? Nyang mita sipa-i nyang Jawa. Sipa-i Jawa. Polisi ba. Gara-gara droeneuh melindungi ureueng GAM lah. Walaupun ureueng GAM nyan ureueng nyan sebagai aneuk. Awak IPK, pajan GAM baru ta. Awak IPK lah maté nyan. GPK. DPK. Oh. Man geubeudôh plueng, teuneulheueh buet ilôn hijrah nyan. Ék moto inan di Dangkingon kudeh u, peue keuh, u Meudasiek. Aceh Rayeuk. Aceh Rayeuk. Ya. Trok keudeh sigoe minggu hana sapeue-sapeue na, pajoh boh panah. Pajoh boh panah, iteubiet boh panah. Na awak Jeunieb lhèe droe. Awak Pusong sidroe, lôn sidroe. Lebih-lebih inong. Dua inong, lhèe agam. Bah lheueh nyan geupeusan lôn lé Dullah Syafi'i. Lhèe meusit. Inong geuh lôn. Jak lam glé, trok lam glé keudeh jak tapak di Meulaboh. Ya. Trok Meulaboh keudeh, meurumpok lom ngon ureueng rayeuk-rayeuk lom nyang lagèe rayeuk bak gata. Ya. Peugah haba. Lheueh nyan woe ideh keudeh u peue kheun, treun keunoe peue kheun noe, u Jeunieb, treun keudeh u peue Lhok Peuleumang. Hana paih ideh. Hana rhot keudeh. Rhot daerah teuh lé lam glé. Ha, ban lôn bak woe jak, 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 idrop tu lé awak nyan. Idrop ban? Idrop ideh Jeunieb. Bak rumoh? Bak rumoh na idrop. Lheueh idrop nyan, hanjeuet tanyoe bak Aceh Pidie. Hanjeuet ipuwoe keudeh u Bireuen. Teumpat tanyoe Aceh Pidie. Ya. Ipuwoe keunoe. Ilôn inan di peue kheun, di Lamloh, ya, Kota Bakeuti, dua goe idrop 3 buleuen. Lheueh sinan, tiga Abdullah. Lheueh inan nyan keuh lôn hijrah nyan tiga tu nyang di drop lôn tu lheueh idéh Jeunieb. Hai puwoe keunoe pih di hôi ba? Iba i saat rumoh geudong. Oh, rumoh geudong. 3 buleuen 6 uroe. Di rumoh geudong mi 3 buleuen 5 uroe? 6 uroe. Oh. Nyan keudeh u peue kheun? Lôn kheun bunoe. Ha. Jeunieb, Jeunieb. Keudeh u Lhok Mamé peue? Rancong. Berarti nyang rumoh geudong na leubeh raya padum buleuen? Oh, 3 buleuen 6 uroe, idéh 15 uroe. Berarti dong karab 4 buleuen kureueng 10 uroe. Berarti idéh dong rumoh geudong nam tiga ngon Abu Wahab, awai ngon Abu Wahab kureueng Samidin? Awai nyan. Awai Abu Wahab kureueng Samidin. Nyan hana trép rumoh geudong, 3 buleuen 5 uroe. Nyang keuh, ilôn nan teumeu nyan. Oh. Kai puwoe. Oh, beuna. Berarti awai drop droeneuh? Hah? Awai drop nyan. Nyang kai puwoe droeneuh, ipuwoe ban? Ah, deh, na nyan lôn idrop idéh Jeunieb nyan, geuh nyan hana lé lôn guna. Oh, itu droeneuh keunan hana lé puwoe. Hana lé kai peuleueh geuh. Kai puwoe lah. Tak lôn geunan. Berarti rumoh geudong droeneuh 3 buleuen 6 uroe. 6 uroe. Nan, nyan 6 uroe nyan ngai puwoe keunoe rumoh. 3 uroe lôn i rumoh, hai teuk rumoh geudong. Kamoe ho? Kamoe ho. Tapi selama droeneuh ureueng di rumoh geudong, peue-peue keunikmatan nyang neurasa? Ni kalau peugah agaknya nasi ya. Peugah aju peue. Keunikmatan peue, keunikmatan kheun beda kheun lé, peue kheun keusengsaraan, kheun keunikmatan. Keunikmatan nyan kiban, peue mangat, peue sakét. Hai mangat, peue kheun sakét. Selama droeneuh di rumoh geudong, peue-peue na peulaku, peue disiksa, ataupun macam-macam. Nyan keuh isiksa hai aneuk tuha, disupet bak ujong mom teuh, itanyong nyan ho ka. Tanyong peue? Ah, jitanyong ureueng ho ka, Dullah Syafi'i. Lheueh nyan Daud Paneuk ho Numé. Lheueh nyan Wali Nanggroe pat gubah. Lheueh nyan Bude na bloe teubiet luwa nanggroe pat gubah keunoe Numé. Mampu pasai tanyong nyan bak droeneuh, seumeuntara droeneuh sidroe ureueng inong. Karena mungkin jak som ureueng agam. Kai jak tanyong meuntroe, jak tanyong wali bak droeneuh, karena mungkin. Tanyong bak awak. Sebagai peue ureueng nyan? Tanyong. Tanyong bak awak nyan. Hai na barita cit, yek awak muka bibi nyoe cit ban igre mantong nan peuet i. Iyue bak awak geutanyoe. Soe nan jih? Tu na. Suparno. Ka. Soe nan na bari salut. Nyan hai mak, hai mi neupeugah lagèe buet. Meunyoe droeneuh neupeugah lagèe buet, droeneuh seulamat. Ngon bahasa? Bahasa Aceh, ureueng Aceh, awak lam lo. Soe nan Basri, soe nan? Nè, Basri, oroh. Alah. Ni meunyoe teuingat ih, lôn keudua. Jadi, meunyoe neupeugah lagèe buet, hai poh. Ikeu lé sigam nyan. Neupeugah mak lagèe buet. Di lôn kusurahkan keu awak jih, keu awak Jawa, eunteuk. Nyan meunan, meunyoe droeneuh neupeugah lagèe buet. Hai nyak na teuingat teuk nyang poh lôn soe reuh awak lam lo. Soe nan lé di gata pih. Hai nan cungke mata du nyan. Du cungke ni mata. Ni si raja. Oh, si raja. Ni si raja. Mantong inoe. Ah, hana lé. Ka meuninggai? Ka meuninggai jih. Ka. Malée nyan dipeugah lé jih, peue nyang neupeubuet, kamoe tanyong nyoe harôh neupeugah. Malée nyan, beujeuet jih lôn peugah, jeuet cit. Lagèe gata kheun. Kan? Lôn dikeue gata likot. Ka tem jak jak cok awak nyan. Wali nanggroe na ipat Subaidun. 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 Meunyoe ka tanyong nyan. Cuman, Daud Paneuk na nyoe pat i Malaya. Dullah Syafi'i na nyoe pat ganyang Langgli. Hah? Cuman Bude bèk geutanyong bak lôn, sabab ureueng Aceh nyoe ureueng gasien that. Na ié dua Bude. Man katanyong lé kah peubuet keudeh luwa nanggroe droeneuh meunyoe kon jak bloe Bude. Lôn jak seutôt aneuk lôn, iyo keu awak gata, keu awak Jawa. Berarti droeneuh na jak luwa nanggroe? Lapan goe ulôn jak keudeh. Oh. Hai, boh tadeungoe lé, nyoe bak gata jok peugah kan? Oh. Kau nyang apa nak deungoe mandum? Oh, nyang demi nyoe saksi lé ya, ya. Nyan nonton mandum tu, nonton mandum. Man. Kenapa baju? Man meunyoe tapeubuet keu nyoe lagèe geuyue. Ya. Até empat. Nyang bèk tabi até. Man meunyoe haba teuh kon lagèe nyan tapeugah. Man meunyoe até teuh. Man memang nyoe lagèe peugah nyan. Geutanyoe ilôn soe nyang peugah nyan. Nyang ba laporan keunoe soe brat that. Nak kata ya. Man bèk tapeugah hanjeuet. Bèk ah. Bèk ah. Bèk tapeugah nyan. Kan luar nanggroe ho jak dia ni. Oh, Sweden, Malaya, Amerika. U Sweden hana lôn keunoe, Malaya hana lôn jak lapan goe. Malaya jak bak aneuk lah. Kan bèk hai peue nyayue. Kan bèk duit bloe lewat ya bloe beli kan. Oh. Yang tujuan ni jak bak aneuk. Bak aneuk. Ha, berarti sangka ni jak bloe beli maka idroe. Yang beli. Nyoe keu. Hai ureueng lagèe-lagèe nyan meuti lantangan tanyoe. Ya, betul. Mai tanyoe ka hana tateupeue nyoe jih. Ha, berarti mungkin ya bloe beli ureueng inong kan. Pandai péng. Ha, tobi. Kena dia aju. Man bak istiqsa nyoe, man ka lheueh mengaku kan, man bak istiqsa cit. Ah, dak meudeh kon ditanyong ilèe. Nyoe kan. Istiqsa ti ilèe. Di dram na dalam peue kulam na, ah? Dalam leubeng. Lah kulam ikuh, kulam peue? Kulam ikuh. Na lintah sinan, ah? Ah, lintah idum inan lam nyan, lura gai kap geudum. Kai keunoe minan takheun dua uroe dua malam. Nyang na peungoh-peungoh? Hana. Oh. Latihan. Latihan dak iya. Nah, nyan, lé teungoh inan, lé teungoh inan nyan keuh dipukak bak abu nyan. Bak abu nyan. Lutong. Oh. Lheueh nyan disutrom. Sang na bak dapur asam dua gaga teuk di weng nyan abéh bu sutrom nyan. Nah, hana doh. Hai sutrom nyan, watèe tanyong peue sigohlom tanyong sutrom? Gohlom tanyong hai. Nyan keuh meunyoe itanyong nyan kon ka lheueh itanyong bunoe ho neumé, ho neujak, pat neupeuduek, pat neukeubah. Ka lheueh mengaku. Nyan kupeugah ilôn na tanyan lagèe gata peugah, tapi tatem jak. Ya, ka lheueh mengaku berarti. Gata lôn ikeue nyang pat surat bak lôn, peue kheun alamat-alamat dum nyan na bak lôn. Tatem jak gata sateutôi ilikot ramé-ramé teuh. Oh, kamoe han meujeuet jak keudeh. Ma meunyo han tajeuet jak, keupeue jeuet tatanyong? Kan artinya meunoe, ata nyang lewat nyan ka lheueh tajaweueb dan ka sesuai dengan nyang tanyoe teupeue. Tapi nyang hireuen tanyoe lheueh tajaweueb nyan pakon disiksa lom tanyoe, nyan nyang masalah. Nyan keuh. Boh nyoe meunoe droeneuh, meunyoe hana maté droeneuh kon, di kamoe han teumeung awaknyan. Ma meunyoe ka maté lôn, soe peugah neumalom lôn kheun. Nyoe sidang nyoe lagèe tatanyong meunan lôn peugah, hana sulet-sulet. Ya. Meunan kheun. Oke, berarti nyan 3 buleuen 6 uroe bak rumoh geudong. Tambah 15 uroe u rancong. Ka. Seulama lam rumoh geudong 3 buleuen 6 uroe nyan, peue tiep uroe memang na siksaan lagèe nyan ataupun lam Hana. Siminggu tiga? Ban jih? Nyan 3 buleuen nyan, sibuleuen peuet goe peutreun kamoe siksa. Oh, berarti nyang laén. Watèe lheueh ureueng agam. Nyan siksa kamoe inong. Nyang laén lam kama uroe-uroe laén. Nyan lôn ibu beuleuh lam kama lôn Isa lagèe deh. Laén yub nyoe. Cut hari hana ipeuleueh ngon lôn. Siminggu sigoe beutôi, eh? Siminggu sigoe beutôi. Bu hana ibi, ie hana ibi. Lôn tueng ié watèe inan ié umoe mau Aceh ya. Tueng yue na. Ya. Kiban lôn malom. Di trok rancong na siksa lom. Rancong hana. Hana. Di ka mangat lah. Ah. Itah dan nyan wa. Nyoe droeneuh meunyoe kana lhèe uroe bunoe nyan hana lé, hana lé siksa. Ikheun lé tigam nyang idrop nyan. Telepon na. Ijak sa lôn na. Oma ureueng agam nyang ka lheueh kuhuruek. Iba aju itimbak aju. Igulée aju lam uruek. Asai ka trok rancong hana udép lé ureueng. Nyoe ureueng agam. Nyoe ureueng agam gok ureueng inong, gok ureueng agam hana dak nyak ah. Meunan. Tapi jak sah lé tigam nyan, wah. Nyoe droeneuh kana lhèe uroe bunoe ka seulamat nyoe. Jak sah lé tigam nyan bak lôn. Alhamdulillah, untuk aneuk dua. Nyan keuh 15 uroe lôn. Keudeh ibi eungkôt, ibi kuah, ibi bu. Nyan inong na sapeue na. Ai tanyoe ipoh maté pane lé. Ya, inong maté. Oke, Mi. Nyan tameuceukeut tajameun. Walaupun tajameun payah tameuceukeut cit payah tapeugah karena nyan sejarah. Ya. Bèk sampai geutanyoe tuwoe dan peureulèe tapeugèt lagèe nyoe acara supaya aneuk-aneuk cucu geutanyoe singoh. Bèk lé, bèk lé, lagi rasa lagèe nyan nah. Ha, dan bèk rasa lé. Lam deh ka rasa tanyoe, bèk lé rasa lé cucu-cucu tanyoe. Ka. Berarti nyoe tapeugèt nyoe tujuan ngon bèk tuwoe sejarah nyoe ureueng. Nyoe lah. Ha, kemudian nyoe Mi, uroe nyoe kan teupeue lé tanyoe dan uroe nyoe ka teupeue bandum bahwa antara geutanyoe ureueng GAM dan RI ka, ka berpisah. Ka damai, kan berpisah. Damai, damai kiban. Ka damai. Siat. Bukti uroe nyoe ka lheueh na penandatanganan MoU Helsinki. Na teupeue, ya? Hana. Na teupeue, kan? Ka damai nyoe, hana lé bicara poh ngon poh nyoe. Hana patéh. Ha? Hana patéh. Kiban patéh? Hana patéh. Hai memang beda kai tanda jaroe lé pihak GAM ka lheueh teuken, lé pihak RI lheueh teuken dan disaksikan lé Martin Ahtisaari di pihak nanggroe Helsinki. Ya. Berarti ureueng nyang ka damé, sama dengan lé geutanyoe hanjeuet lé peugah masalah prang, hanjeuet lé peugah masalah seumeubeuet. Teukeudi ureueng Aceh ureueng nyang keuneuk peugah masalah merdeka, silakan peugah tapi melalui perundingan ataupun politik diplomasi, hanjeuet lé mat beudé nyang muprang. Walaupun geutanyoe barokon ka lheueh ipoh, ka lheueh siksa macam-macam. Nyan hana lé, bèk na lé rasa dam lam até. Nyan. Nyan, soe peugah Teungku lagèe nyan, droeneuh peugah. Soe? Kon, hai, ureueng nyoe peugah. Ureueng teuh nyan. Ureueng nyoe peugah, aduh, bèk na lé dam lam até, ka damé nyoe. Nyan meunurot Mi kiban? Meunurot droeneuh. Ilôn sang. Lam até lôn, han patéh. Han patéh peue, damé? Ha? Nyoe, ya? Nyoe damé ka damé. Cuman dari hasil perdamaian nyan keunan na butir dan poin-poin yang harus diimplementasi, yang harus direalisasi. Tapi ureueng nyoe taeu, peue nyang ka neumeujanji, le nyang gohlom terbukti. Soe nyang meujanji nyan? Ureueng nyoe, ureueng GAM ngon ureueng RI. Ureueng nyoe, ureueng GAM tapeutunyok lom ngon RI. Ka damé. Soe ngon damé, ya? RI ngon GAM ka meudamé, ka meugöt. Hana lé peuke-peuke. Hana lé muprang dah. Kokoh udé. Ha, kokoh udé. Kokoh udé. RI nyan peue awak, GAM nyoe peue awak? RI kan meunyoe kheun ureueng droeneuh kan ureueng di pihak Jawa. Ka saboh. Meunyoe GAM kan ureueng pihak Aceh. Ka. Antara GAM ngon RI, antara pemerintah pusat, yaitu Jakarta, dengan RI, ngon GAM ka damé ureueng. Treun tanda jaroe, hana lé muprang, hana lé meukaru-karu. Nyan. Kon ureueng Aceh, kon? Kon ureueng Aceh nyan si GAM nyan bukan peue. Si GAM nyan. Hah? Awak Jawa cit tamong. Nyan teuken ngon RI. Di mandua nyan teuken awak RI. Kiban ulèe di nyata lé.